Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Uya ang mga pangenot na mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Mark Mendoza. Sa paagi ng bypass operation na pinanginotan kan City Intelligence Unit, kaibahan ang mga operatiba hali sa Police Station No. 3 sa pakikipagkoordinar sa PDEA. Naaresto ang mga suspek na sinda Dan Carlo Parada, sarong paratienda asin residente kan Barangay Concepcion Pequeña, asin si Kenneth Abundabar kan Barangay Kararayan, Siyudad ning Naga. Kabangang kilo din pinag-alang na dahonin marijuana na nagkakantidad 15,000 pesos ang nabakal asin na-recover sa mga suspek. Nakuaman sa suspek na si Dan Carlo ang bypass money na ginamit sa police operation. Sa iba pang bareta, tubod si Police Senior Master Sergeant Toby Bonggon, spokesperson kang Naga City Police Office, na may marhay na epekto ang pagpapalista kan mga para-trimobile na nagluluwas kung banggi. Pinag-uyunan man ini kan tricycle driver na si Ferman Opinion, susog sa iya mas dakulang proteksyon ini sa mga pasahero urog na kung igwang nawawalat na gamit. Mas madali subot ining makontak ang mga sinakaya na trimobile. Dai. Kanto, I remember when we were new in Naga City, every afternoon, bago mag-alas 5, igwang mga index card yan mga ko yan, papa-register, may logbook di sa police, malagbok sinda, si mga majuruting bangging ko yan. Purposely para identified ka boss na nagkakayo ng banggi. Kung igwaman kung sakali man igwang mga insidente, lalo na involved ang mga tricycles, madali unta mahanap, madali unta ma-identify. Sa pasahero po igwa, pero sa mo po, garo man po. Dahil sa pasahero. Kung sa pasahero po, alam ba, may nawalat ng gamit, pa nagreklamo po, madaling masusok si driver, kung makuha si plate number kasi tricycle, may record po kami naman paglalagbo. Okay ka magkano? Iyo po, may mga pong problema yan. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagusan ang mag-antabay sa One Media TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.